twama dukwirana kuri Bishop TV ndetse no kuri Jumuiya higaniro ni Widiri tubazanira abajene ba entrepreneur bariko barabikora neza ngaha mu gihugu kugira ngo abari Bujumbura bari ruguru abari no mu mahanga babandanya babona yuko mu Burundi hariko harakorwa ibintu ngira kamaro hari ico mu gifaransa ngo innovation donc bariko barakora ibintu bishasha no musi rero turi kumwe n'umujene ashobora kuba yubatse canka ari umusore sindabimuvugira aravyivugira ngabanije urusaku rero ngabanije kubesha kugira simaze mvuga byinshi ngo uvuze byinshi usanga wabeshe kati musabe avyivugire yidondora bariko batukurikirana ku mazina nitwa Blaise Hakizimana nkaba ndumujene entrepreneur tugusanze ngaha rero muri yihananishagurisha mbega muri make uriko ukora ibiki wazanye biki ngaha yego nko mubona turi muri mundwi yahariwe guhingura canke kwinova innovation week twere twaratumiwe cyane twaraje kugira ngo tuze kwamamaza ifu yacu twajanwe na produit zibiri hariho iyi fu n'iyi produit chimique za gusigura ariko batwumviriza umwanya nico canzanye ngaha bien sûr duhereye kwiyofu mbega ni fu yiki kozwe muki okay nkuko abantu babibona barabona ko ari ifu nziza cyane y'imyumbati igituma twashize ko nziza kandi katuzana ngaha nuko ari fu hinguwe bana ni ifu y'imyumbati mugabo ivanze n'ingano vanze n'ingano kubera iki kuko irahinguwe hariho ibintu byinshi by'imyumbati dukuramwe nkuko mu mizi hari abantu bagira ibibazo byo gufungura ifu y'imyumbati kubera isanganwe cyanide d'hydrogène itari nziza kuri estoma n'ibindi hakabaho nico bitamido usanga ari isukari renze urugero kugira ngo bafite ama diabete n'ibikusanga barababujije ubugari bw'imyumbati rero ivyo twe turabikuramwo hama tumaze gufilitra twabikuramwo twaca tuyivitamina hamwe n'ingano niyo mpamvu rero ubona ari special none itandukaniye he n'ijya indi fu y'imyumbati udanke nko muri gu itandukaniye he muri gu biteza gutandukana uko nimba harere matitarimwo nimba ijya ya mbere rimwo amido ikaba murasiya hydrogène urabona hari ukuntu ifu y'imyumbati isanzwe igira umuhisha umuhishobora no kugusinziriza twari watubibona tugiye ku ishuri wari y'ubugari bw'imyumbati wasanga usinzira naho gasiyanire kabigira ikindi itarimwo iyo amido kakano ko gusosagirika aha nta ibirimwo muri gu